E ai ki tētahi māngai Whare Pāremata o mua o te Rōpū Reipa, e tika ana kia tū a Shane Jones hei kaiārahi i te Rōpū Reipa, engari ehara tēnei i te wā. Hei tā Dover Samuels me pana te rōpū i a Phil Goff, Annette King, me ētahi atu tautōhito o Reipa, hei muri iho i te kōwhiringa pōti. Ehara a Shane Jones i te tauhou ki ngā tūnga whai mana. Sir, it is a privilege and an honour to stand in this House and to Nā offer whai anō testimony te to Sir whakaaro me Howard te Morrison. whakapono. Koia te tino tangata tika hei arahi i te Rōpū Reipa i roto i te Whare Pāremata, ā, harakau ahau e mea ana koia te tuarua. I te rā nei i kōrero ai a Shane rāua ko Dover, ko te tohutohu a Dover ki a ia, me tatari ia kia hipa te wā pōti. Hei reira tū atu ai ia hei tumuaki hou mō te Rōpū Reipa. Tērā tā wāhanga tika kia uru atu a Shane hei māngai tūturu ā, tumuaki mō te Rōpū Reipa. Tērā ētehi whakapae e mea ana he pai ake pea ko Shane Jones hei tuarua ki a Annette King. Harakau au tautoko ana tērā. Ahakoa he wahine rongonui, ā, wahine tino ātaahua, arā, tino roa tōna nei tūranga i roto te kāwanatanga, Ki a au nei, ko ia tētahi o ngā kanohi me taka mai i a ia. Engari kaua ko ia anake. E ai ki a Dover Samuels, tērā ētehi atu mema tautōhito o Reipa me āta whakaaro e rātou mēnā ka taea e Reipa te whakakapi anō i ngā tūranga kāwanatanga. Ki a au nei, pēnā rātou e hihia ana kia hou atu anō i te rōpū Reipa hei kāwanatanga, Me whakawehe mai a rātou ā rātou tūranga hei kia wātea ai mō ngā rangatahi, mō ngā kanuhi hou kei te haere ake. I te mutunga o te rā, kei ngā ringaringa o ngā mema pāremata o Reipa te mana whakatau ko wai hei kaiārahi mō rātou. I tēnei wā ko Phil Goff, engari ko wai ka mōhio ko wai āpōpō. Roihana Nuri, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, kei konei a Hone Harawira, Tumuaki o te Rōpū Torangapū o Mana. Tēnā koe Hone. Tēnā koe. Tuatahi e hoa, ngā rangamaro, ngā hōia i roto o Afghanistan, Douglas Grant te ika i mate, i kō tata ake nei, moumou tana mate? Oh, hara i te maumau. Hara i te mate hōia i te mate maumau, mate taurekareka, engari mate rangatira e mahi ana i ōna mahi kia ora ai ōna hoa. Ā, Nō reira, e tika ana kia mihi atu ki a ia me tōna whānau i tēnei wā, e tangi ana mō tō rātou tamaiti. Engari me whakahoki mai i a rātou i te whenua Afghanistan? Āe, āe rā, āe rā, ka tika, me hoki tika mai ngā mea Māori, ngā hōia, ā, me mutu rā anō te kōhuru atu ki ngā tāngata whenua e whawhai ana mō ō rātou ake iwi me wā rātou ake whenua. Engari me hoki tika mai ki te kāinga, hei toa mō mātou e whawhai tonu ana kia whakahokia mai te mana o ā tātou whenua, o ā tātou takutaimoana ki a tāua anō. Tērā pakanga tērā, engari he pakanga anō kei te haere ake mō te tūru o Te Tai Tokerau. Kua tohua a Te Waihoroi Shortland hei kai whakataetae ki a koe mō tērā o ngā tūru, ō whakaaro? Hoi nō, i te tuatahi e aroha ana au ki taku whanaunga, tā tāua nei whanaunga a Horomana. I te mea, mā wai rā i patu i a ia kia tuawasi? Nā te Pāti Māori i whakamana i a Horomana, e mea ana rātou koia te tangata, koia te māngai i tēnei wā ko panga atu. Kia hea te mana o te rōpū Māori mēnā e pērā ana te mahi? Ka rerekē tō whakataetae atu ki a Te Waihoroi i tō whakataetae atu ki a Horomana? Oh, āe rā. Rerekē pēhea nei? Ā, me mihi atu ki a, ki a, ki a, ki a Wasi, engari e tika ana kia mōhio ai, koia te māngai noiho o te Pāti Māori o roto o Te Tai Tokerau. Ā, ko te Pāti Māori, koia te hoa tata o Nāhinara, koia te hoa tata o Don Brash, Koia te hoa tata o rātou e tāhae i ngā, i ngā rawa mai i te pani me te rawakore. Ā, aini nei ka kite he aha ōna hua, engari mōku nei mō tēnei wā me, e mahi tonu ana i, i ōku mahi, kia hāngai ngā kaupapa kia ora ai te pani me te rawakore. Me te aha me whai a Te Waihoroi i ngā hiahia o tana rōpū, nē rā? Ā, kia kaha rā ia te, te whai i ngā tikanga o tōna rōpū kia tūkaha. ki tērā taha, nē, a Don Brash, a Nāhina Rama. Nā, ngā kōrero o te wā e pā ana ki te rōpū Reipa. He ai ki a rātou me pana i a Phil Goff, me pana i a Annette King, me whakatū i a Shane Jones hei kaiārahi tuarua pea i te rōpū. Pēhea ō whakaaro ki ēnei kōrero katoa e rere ana i te takiwā mō Reipa? Horekau he tangata roto i tērā pāti, Māori, Pākehā rānei, tū atu i a Shane Jones hei kawe i tērā korowai. Koia te tangata. He the man. Engari mōhio ana au ki a Leipa. He, he rōpū kaikiri, nē, tuatahi. Tuarua, he rōpū pūhaehae ki te tangata kei a ia te mana. Mm. Me te mea anō hoki, ko tērā te rōpū e kore whakaae kia panga atu i te GST e mātaku pai ana ki te hunga whai rawa e tūkinotia ana ki ngā mea Māori, kore tautoko ana i te rōpū a kaimahi. Nō reira, tāku ki a Shane, taihoa ake, kia, kia hinga a, a Goff, ah, me te kore anō ki a, a Dover, kia hinga a rātou ngā kaumātua kuia o tērā pāti, a taua wā ka, ka uru mai. Mihi atu ki a ia. Mm. Tēnā koe Hone, ngā mihi nui ki a koe e hoa. Kia ora anō. Kia ora rā.